Rule thalama har satna nei te tan lui ortho solution chuan physiotherapy clinic ahong tharta tunlai khol chaber ber mangin physiotherapist thiam takin alo en kolangche sciatica nerve chalo stroke neuropathy thatom ru'na kongna ngongle darna nei te le infiam mi te tan jingdar kwale chanve changa taida ruk theng pan thei rengan ni e lui physiotherapy clinic Lalboy Shopping Complex, Zarkot, Aizawl. Phone 8974-009-529 0389-2344545. Tuntuma chuan kumin mei ni ruka Metropolitan Museum of Arts an fashion pau chuana moiro pui tak mai Met Gala a in chaina zual te kan thir le tanga he Met Gala sangni somni pali thim hi Sleeping Beauties, Reawakening Fashion, di ni in Dress Nalh, Garden of Time, kanani. Kumin thim chuan mi a hi boka, thilmoi che sang baka, makdanglam tak motora omnuk mai. Ama sabera kan entur hi, Gigi Hadid ani. Kumtam tak chung chu supermodel Gigi Hadid hi, Met Gala red carpeta alo langsar to chin le a. Kumina po hian tumdang ang thawin aron chebon le. Ama po in Met Gala hi chu red carpet dang ne na in anglava du to ka in chei chhuana hunani perin ka chia alo ti hial to ani kumin hian Gigi hi mimi ka trelin chein Tom Brown na design aron ha chhuaka akor hak hi kan mu ang hian off white dar nei lawani a atak salaya afit zaya anoi lam art thalaya hian satin domin atangan thui chhuak vekani he kor hiang kumin thim Garden of Time hi apho chuak chiang le in ka sia ti in Gigi chuan soya address a hian thifang te takte te makta tu ni le nuai riat zat thui telani a 3D rose engle shinglem anjep tel bawk heng zong siam tur hian mi som sari chuangin dakar sing khat sang thum zanga te me na an thokani he kor moi tak mai hi Gigi Hadid samtoi kirkoi chiat le amoi senwam hamnen phei chuan ennom ating tak mewani pakwana chuan Elsa Gonzalez hian Delcor Corelam design gown ha in lesithon tu alal fanu ang mayadu omin Met Gala a hian aron in lana he agaun ha hi Mexico national flower vanilla orchid inspire ni in ivory organza than rong sendang chu ain thwa dan po pangpar petals in thwa ang khop mai alandan maya chang phei chuan anemin green carpet forest ma an cheinen po ain me viawani Gonzalez hian tunlaya makeup style lar tak diwi makeup chu mangin asam kirdeu che chu pangpar warin a cheya Cartier 3 le bengbe set rong shing polam lek ka in beltela Celeb inlan tam tak ang law takin agaun hak hian chet kwal vela po harsatna asiam lem lawani pariat na chuan Sydney Sweeney hi Met Gala a hian sangni somni pani atang khan inlan chanin tun hi avoi thum tel na ani veta a Met Gala chau ni lavin event sang red carpet kan mu fau to angin in chei fu lau hi anei ngai lo nge ni engkim mai hi amoi pui ti thei khopin anal chin kumin Met Gala po hian thom anei lian le khop mai Sydney hian miu gown pol pangpara moi taka chei churon ha in ataksa a glitter an noi te sep boka Barbie movie vela lalfano te po a ang khop mai red carpet aron inlan che chu camera adengal chuaya alar pui asam blonde sei moi tak chu angong chen vela ti toyin alo ti dum hlap bok Met Gala chimtu te po in an ennon sek mai a hairstylist Glen Oropeza ko chuak leather glove dumabun nen phei chuan alang Cinderella hle ani pasarina chuan Mindy Kaling kumin Met Gala a hian Indian Thyssen kai anlang sar hle maya Mindy Kaling hian designer Gaurav Gupta ko chuak korfwal beige rong ha in he gown hi apui mia khop mai athana tan hian organza architectural man ni in agaun mingatan po the melting flower of time ti pho ani nge ani kelingi gown ha ka hian darba phelthei pangpar anga the kwal telin agaun nunglam hi afwal hle a hei po hi pangpar ang dewa the kwal thawani he hian pangpar voitan mek a entira
Gaurav Gupta hian a gown design hi atlang le thuina vel chu crystal chi fanga chein hei hian gown hi atilang sar zual hle a Mindy Kaling makeup le some simple tak baka avun rong sexy takte hian gown moina hi apho lang ne hle ani parukna chuan Alia Bhatt kumin Met Gala a mipui mitfuk na lang sar tak mai ni turin India tangin Alia Bhatt aron in lana hei hi Alia in Met Gala a voin ni ainlan na ania thom anei lian hle Alia hian sabia sachi mukherjee sari mint green rong ain bela he sari hi amoyin athuinan hian mi za somruk pathumin dakar sangkhat zakwa somruk panga ngot hunan panga a sari ba liam train po hi fit somni pali zeta sei ni in he sari cheinan hian lungmoi chi sang sang ba ka silk floss chi fang chi sang sang le sequin te manga pangpar lem kutmang veka thui khomani a blouse hak po hi kut thui vek ni in emeralds basrapal tourmaline le sapphire manga cheiani henga cheina te hi sabia sachi jewelry Bengal Royal Collection ami vek ani nge Alia Bhatt hian Met Gala theme le dress code puan ani vele khan hunrei takalo tho puito stylist Anaita Stroff red carpet a po voitam taklo chei to tunen chuanin bia in athom in bel tur hi an soi dun ni in a soya Alia hian kumtam tak nuwa po chuai thailo kumsang tam tak chung Indian meichia te lo thwam moi to tu sari tluka dress code ne na in mila om chuang lawang tia soyin a designer sabia sachi hian he idea hi ataka aron chantir ni in a soi Alia Bhatt sari hi khothang lam mi ten andu khop maya social media le blog sang sanga adar chuaya chuti la hin India lama ve thung chuan soisel na adong ve tlat thung ma se hei Alia Bhatt wang ni lovin a designer wang zo kani a Bollywood fans tele Indian fashion lam tuimi te chuan sabia sachi hian a design hlui thau copy in thil thar engma a pho chuak lo antia he sari anga chei hi Bollywood actress Deepika Padukonin red carpet a alo kai to a Katrina Kaif po in a pasal na ina ain belto ti in sabia sachi hi copy paste ti in ankawa he sari hi moi viaw ma se Met Gala red carpet tan chuan a hawan ti thu an soi ve thung engpo chuni se Alia sari hi khovel mo atan chuan amoi thlot ti chu kan she thau ome pangana chuan taila zai thiam lar stage a chetla thang ti taka taila hian red carpet in lana mi hip dan tur po aron thiam na ro e kumin he taila in Met Gala a ainlan masak ber chumni in aron che hit ngal rem hle mai South African singer taila hian Belmen team te tho puin dress code Garden of Time ti a time a hian ain sorbinga hourglass sense of time tia soi chin boka balu an man china tanga inspire gown dang dai zet mayaron ha a Belmain creative director ni Meg Oliver Rostein chuan balu gown siam chu thil dang dai tak ni in a creativity po achok thau hle ni in a soi he gown hian mita thlung hle a taila po hian Met Gala a ainlan masak ber na turani awangin mi te sha jengta ka in thuam adu ti asoya Balmain ten balu gown idea an nayan shil nuwa an design sketch te amu chuan tha ati ziale thil la ti ngai reng lawani awangin a phur rualin a nervous ve deuh ti asoi bok he balu gown hi strapless ni in a hnung lam fual mermaid tel lai hi organza thana ni a gown thana hian balu rong chi thum le crystal te takte te an bel teu maya taila hian he gown mil tur hian Balmain kut chuak thau hourglass clutch akhai bokani he gown hian taila pian a pho chuak ngal ngang maya chuti rualin chet puya har deuh nge ni taila hian ama in red carpet a zo chuak zo lo tlat maya stepa ama zon chhotu tlangwal thachak rualin an hual chup maya ni palina chuan Mona Patel celebrities tam takara mi te shat la hlo ve lem law Mona Patel hian thil thleng zen lo thlen tirin Met Gala sangni somni palia zoi lo ber ta jinga mi aron nia social media lama po a viral ne hle entrepreneur le philanthropist Mona Patel hian India a Iris Van Herpen team kut chuak gown moi takle sial lutuk tak mai ha in Met Gala a hian aron in lana Mona Patel hi celebrity ni Kerala ma se ngai nep chi ani hau law no pangte ni in ama company dina changa millionaire thaingat ania
company pariat zeta din to chung zinga chuan fashion le akai noi te po telin ama nge po hian fashion cover hi alo lu chil ve fe to ani he Met Gala debut gown design le thuina a po hian apoimo khop maya Mona Patel hian stylist atan Loroch mangin apian le seilen na India represent thei turin Iris Van Harpen India team chu athang bok ni ina soi Mona Patelin gown buang lam lek lek a ha khi achunglam corset lai chu pheng phelep tha ang tura thui ni in a gown hi malama strapless ni in aban ka fatan kezi current design pheng phelep in kwal tha an tha zap thei chuan Mona hi pheng phelepina bom pangpar ang mayamoi ani sia alantir chiang hle ani he gown hi tight fitting ni in Mona malvela changin flare tha anga lang tura in thwa moi tak maya om tha a stepa alon zong te chuan a phone del ni in a shot he gown hi India a kut nge ya embroider ni in Vogue India chuan an soya Mona Patel hian he gown tilang sar le zual tur hian bengbe simple tak pe in hair and makeup po simple le filfai taka thangani pathumna chuan Elephant Met Gala sangni somni palithi matan The Sleeping Beauty Reawakening ti ani chuan nula Sleeping Beauty moi takaron in lan hi a om hle ani Maleficent Star Elephant hian balmen kut chuak gown sarang ang mayalang tang atang fual deuh tak mai chu ron ha in a gown hak hi adara crystal ron par chuakin hei hian Elephant hi vorina khalnan angina lan tira simple ang reng tak ma se mitla em loi si ani Elephant hian he gown simple zet mil tur hian sandal silver rong abun boka asam ngong chen vela toy chu abenga zepin Cartier lunglubeng be fual abe le a athom no le tereu in bel rong nei lo lutuk kap turin Rosie makeup a in noi chuan rong tlem te chau alantir chungin aron lang nung sar mayani Elephant hian Met Gala thimatan Sleeping Beauty thanani a ama nge yin Sleeping Beauty lem alo chang ve to bok nen Sleeping Beauty ni na ka phaulan ve nge anga yani atia ani hi chu dress code a yin exhibition theme mila in chaya thangani mel hle ani panina chuan Lana Del Rey hian garden theme hi aron phau chuak chiang hle a kumin hi kumsang ni som pariat nuwa Lana Del Rey in Met Gala a chuan chhuale na masaber ni in a hlasak chin dark romance tak tak te mel turin aron in chaya a stylist chuan Mother Nature lantir turin meta a in cheidan hi an thang ni in a soe Alexander McQueen gown in Berlin he gown hi designer Son Backg chuan siksoi shetin a gown tang atanga hling ron chur chuak angalang turin a gown tang le a om vela te chuan hling tam tak embroidery mangin kilbe ania a gown hi silk tulele georgette manga thui ni in Lana hian alukhu na vel shape siam tur hian thingtang a manga Garden of Time thon tu dress code lo chhuana atanga inspired ni inalang Lana gown hi en mai chuan nature hlo om na tar lang tu a ang hle maya chuti rwalin crystala a chei rose sen akut tanga bun telin hlingzinga rose par kan ti chin ang nge kha ama hian kan hmu thei ani pakhatna chuan Zendaya kumnga zet nuwa Zendaya po Met Gala a alo le ta he comeback atan hian Zendaya hian red carpet thuam pani lai maya chhop chuak nge ngi ani Zendaya hian engpo ha se amoi pui em thei zela a stylish Loroch wang te po ani kan ti theyang a thuam masaberatan hian Zendaya hian Maison Margiela artisanal John Galliano design in Berlin he gown hi sang zakwa somkwa pakwa Dior base ani nge a gown hi royal blue le emerald green in sopol one shoulder ni in trumpet skirt anga design ani a khel veilama theibor ni om taka chei ni in Zendaya hian net mesh lukhuma sawa mulmoi tak om chu aron tonwa bawk a makeup le thwa mai baka adara hummingbird tar te hian Zendaya hi Disney la si thon thu amiswal nu ang mai na lan tirani chumi nuwa chuan Zendaya hian thuam dang te ron in bel le in fans te aron barakhai chiang le a John Galliano a Givenchy a tholai sangka zakwa somkwa parukami apian kuma chui gown dum moi le pui zet mayaron in bel chhuaka a gown top chu corset lace off shoulder ban pukni in gown fual takani a peplam hemline zom ni in ipte anei nge nge ani
a red carpet look pahnih na hian Alexander McQueen Spring Sangni Pasari collection ami bouquet pangpar bor lukhum chu akhum tel le bokani red carpet a hmuhnawm zong khai khom nan chuan hei Backg hi a om to chuang om love Met Gala Sangni somni bali aron inlan moi le ropui zual top 10 kan ron tarlan Backg hian soimai simi alo chen khatte entel vele lokang Zai thiam Dove Cameroon hian dress romantic tak mai diesel design aron hatsuaka amoi dangdai tak zet ani Backg hian Kelsey le Nicki Minaj tepo aron par moi na sa hle maya chuti lain Demi Moore Jessica Biel le ayo edibiri tepo aron par na sa viau bawk kumsani som pahni achenga voi khat ba Met Gala la mai ngai lo Kim Kardashian po in bawrak anei le hate akor hak ai ma po ami te ti tam tu zok chu akong fake tak mai chu ani hei hian mitam tak tan zo na asiam na sa hle a thok po athu chat hei don em ni anti hialani chuta Cardi B aron in lan meu chuan midang tan mun ol zo lek lavin chulai mun chu aron lo khat ne hle a akor fual kalson pui tu ringot po in mi pakwa vel zet amamo rengani Cardi B thomno in munalwa nem em lain Rita ora thomno ero in alwa le manglava langlo tu ni om tak aron khu phal meu lo ni om takani ti chuan Doja Cat po he gala mang tur hian man mo bakle ngin aron kal nge ni in bwa zohlim ang mayin atawela la ron in tuam chungin aron thleng shamani mela alu po tawelin alaron tuam bar bok chuta red carpeta alaron in lei hule ram zui ole Met Gala ina tumber chu Metropolitan Museum of Art Costume Institute tana poisa tho chwa sakani a nikum Met Gala a khan dollar makta duai somni pahni zet anlo muchuak to a kumin hian kum masalam khum lakin dollar makta duai somni paruk zet an muchuak thayani Milarte new silaw met chuak ve faula Milarte chanchin ngainawm tak tenen kanin hule thwai don nia